Estudante husi Ensinu Báziku Sentrál 10 de Dezembru realiza serimónia isar bandeira, inklui atividade seluk tan, hodi komemora aniversáriu 26 anos konsulta populár, iha sábadu fim de semana ne'e. Diretór EBC 10 de Dezembru, Calixto Guterres, informa, atividade ne'e realiza tanba eskola hetan orientasaun husi Ministériu Edukasaun. Portantu, liuhusi komemorasaun ida-ne'e, atu hanoin hikas memória iha tinan 26 liubá, kontinua moris iha povu ida-idak nia fuan, tanba liuhusi loron 30 de agostu, tinan 1999, timoroan hotu deside destinu rai Timor nian, liuhusi referendum. Nune'e, ho komemorasaun loron konsulta populár ida-ne'e, atu mós motiva estudante sira kona-ba istória Timor-Leste nian, prosesu atu hetan independénsia. Serimónia komemorasaun loron konsulta populár 30 de agostu 1999, ne'ebé ohin Ensinu Báziku Terseiru Siklu 10 de Dezembru ho ninia agrupasaun filiál sira halo komemorasaun, quer dizer, signifika katak hanoin fila fali memória tinan 26 liubá, i to'o ohin loron iha fuan laran kada jerasaun foun sira hotu-hotu. I segundu katak ita aprezenta no hato'o ba jerasaun foun sira katak uluk Timor atu hetan independénsia liuhusi prosesu ida naruk, mai husi konsulta populár ne'ebé hanaran katak referendum. Jadi ida-ne'e husi orientasaun husi Ministériu Edukasaun katak kada eskola ida-idak tenke halo atividade ida iha eskola. Entaun atividade ne'e inklui, primeiru maka hasa'e bandeira, para atu memória fila fali ba konsulta populár, maske momentu ne'ebá ita la dada bandeira, maibé bainhira hahú husi istória 30 de agostu ne'e mak ita bele hetan kurasik an, i ita bele hetan ita-nia hinu nasionál no bandeira nasionál. Entaun, hatudu ba ita-nia jerasaun sira katak hakarak lakohi, eskola ida-idak tenke estabelese fila fali memória ida-ne'e, atu nune'e hatudu ba jerasaun foun sira katak rezultadu husi 30 de agostu maka ikus ita hetan ita-nia independénsia. I segundu, atividade sira hanesan ohin animasaun sira-ne'e, oinsá para atu bele atrai alunu sira no profesór, profesór filiál sira, atu nune'e sira bele iha koñesimentu ne'ebé di'ak. No dirijente EBC 10 de Dezembru ne'e rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu kontinua fó oportunidade ba eskola sira hodi selebra loron boot nasionál ida-ne'e iha futuru. Enkuantu Xefe Departamentu Jestaun Programa Ministériu Edukasaun, António Ximenes hatete, importante tebes ba eskola sira selebra loron istóriku ida-ne'e, oinsá mak sira bele fó importánsia no valoriza loron konsulta populár ida-ne'e. No ministériu sei kontinua fó oportunidade ba eskola sira hodi selebra loron istóriku ida-ne'e ba futuru, tanba liuhusi loron 30 de agostu ne'e bele sai referénsia ba estudante sira sai sidadaun ne'ebé di'ak iha futuru. Iha tinan 2025, ita hotu hatene katak ita-nia loron ba konsulta populár nian ba halo dala 26. Loron ida-ne'e importante tebes, liuliu ba estudante sira, eskola sira, parte Servisu Edukasaun Munisipál orienta para halo atividade hotu-hotu hodi komemora, hodi selebra loron espesiál ida-ne'e, atu nune'e ita bele hanoin no fó hanoin ba ita-nia estudante sira, oinsá atu sira bele fó valór ba loron espesiál sira ne'ebé ke relasaun ho ita-nia istória. Liuliu 30 de agostu, loron ida ne'ebé loron determinasaun ba ita-nia. Portantu, eskola EBC selebra loron konsulta populár ba dala 26 ne'e, aleinde isar bandeira, iha mós atividade seluk, hanesan aprezentasaun jinástika Timor-Leste, demonstrasaun konsulta populár iha tinan 1919, husi EBF Hudi Laran, dansa kultura, jogu berlindus, dada tali no seluk tan. Atividade ba komemorasaun loron konsulta populár ne'e partisipa mós estudante husi EBF Bebonuk, Aimutin, inklui EBF Hudi Laran. Reportajen Vifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.